Já, komið í sæl og verið velkomin í hlaðvarp Viljans, ég heiti Björn Ingi Hrafnsson og það svona ákveðin auka þáttur hlaðvarpsins í dag, það viðskiptaritstjórar Morgunblaðsins og Fréttablaðsins, Stefán Einar Stefánsson og Hörður Ægisson mættir enn og aftur, þeir vekja jafnan mikla athygli, það eitt mál sem við ætlum í rauninni bara að ræða í dag, það Æsland framtíð mikilvægasta fyrirtækis þjóðarinnar eins og það hefur verið kallað, það hluthafafundur síðar í dag klukkan 16. Framtíð félagsins hangir á bláþræði, okkur sagt, og það strand kjaraviðræður við flugfreyjufélag Íslands og fólk einfaldlega velta fyrir sér hvað gerist næst. Alvöru möguleiki því að Æsland fari í þrot ef þú byrjar hefur? Já, augljóslega það raunhafa möguleiki eins og staðinu núna. Hluthafafundurinn klukkan 4 í dag Hann kannski ekki svo úrslita stund eins og kannski hefur búið að vera teikna upp í umræðan undanfarna daga. Þarna mun stjórn félagsins fá heimild til að auka hlutafé sitt alltaf 30 milljarða tæplega. Maður svona frekar vona því að hlutafar mun nú samþykkja þá tillögu, ekki kannski í stöðu til annars. Og í framhaldinu næstu vikur verð þá unni að því að afla þessa fjárs. Áður en að kemur að þessu almenna hlutafjár útboði. Til þess að fjárfestar verði reiðubúnir til að skoða Æslandið sem raunhæfa fjárfestakost, þá hefur Æslandið þurft að leggja kapp á það að klára samninga við flugstéttina þrjár. En það bara eitt mál af mjög mörgum sem þarf að klárast. Það líka samkomulag við Boeing varandi Maxvélnar, það samkomulag við lánveitendur, við Birgja og önnur stór mál. Þannig að það þarf allt að ganga upp svo að þetta takist. Við höfum séð að það hafa nást samningar við flugverkja sem voru búið að samþykja þeirra félagsmönnum. Það hafa nást samkomulag við flugmenn sem nú til atkvæða hjá aðaldar félaginu, en eftir standa flugfreyjunar og það auðvitað ljóst að miður atburðarásinni í vikunni þar sem flugfreyjur höfnuðu af því sem Æsland sagði að væri loka tilboð félagsins að þá auðvitað stórt atriði í þessu púsluspili sem óleyst og því ljóst að líkun á því að þessi að það takist að fá fjárfesta að borðinu eru þá minni heldur en áður og skiljanlega er þá Æslandir að leita annara leiða til að leysa þetta atriði og eins og við greindum frá í Fréttablaðinu og Morgunblaðinu samaskapi að þar hlýtur þá að koma til álita að skoða þann möguleika að ganga til viðræðna við starfsfólk sem eru utan flugfreyjufélags Íslands og sá möguleg geta augljósandi skoðanar hjá félaginu. Þrátt fyrir áttúrinn hafi neitað því? Já, hann neitaði því að það væru viðræðar í gangi, en frétti Morgunblaðsins og Fréttablaðsins fullurtu ekkit hvort það væri viðræðar yfirstandandi, en heldur sögðu að slíkur valkosti kemdi greina ef samningar við flugfélagin gangi ekki eftir, og þeir samningar eru ekki búnir, hafa ekki nást, þannig að Þetta hlýtur að vera eitthvað sem til skoðanur á félaginu. Stefán. Já, þetta er rétt meti hjá Herði að úrslita stundin ekki í dag, þessi heimild verður þetta veitt því að það eina leiðin áfram fyrir félagið. Það eins og á næstu vikum sem að þetta mun ráðast, væntarlega einhvers staðar í síðari hluta júnímánaðar eða miðjan júlí í síðasta lagi myndum að rætla. Stóri svona þröskuldurinn núna auðvitað að reyna að finna einhverja lausn á vandanum í viðræðum við flugfreyjur en stærri og önnur vandamál eru síðan óleyst það má kannski segja að það séu myndi maður halda 7-8 stórir póstar sem maður þarf að leysa úr og þeir þurfa allir að ganga upp á í raun og veru undraskömmum tíma vandinn sem að við kannski sem að menn sá ekki fyrir en hefur raungerst svona í þessari loka senu milli flugfreyjana og félagsins er að stóru fjárfestarnir sem að hafa bolmagnið og fjármunina
til þess að koma félaginn til bjargar, þar að segja lífeyrissjóðirnir, þeir eru núna notaðir í pólitískri baráttu verkalýðshreyfingarinnar til þess að reyna að knýja á kjarasamning til handa flugfreyjum sem að stjórnendur félagsins telja ekki þjóna í raun og veru því markmiði að fá fjárfestana borðinu. Og maður auðvitað mjög hugsi yfir því að, og það má kannski segja að það hafi borist hótun frá verkalýðshreyfingunni að þrír stærstu lífeyrissjóðir á almenna markaðnum verði ekki þátttakendur útboðinu, þar að segja lífeyrissjóður verslunarmanna, Birta lífeyrissjóður og væntanlega Gildi lífeyrissjóður. Og ef að verkalýðsforystunni verður kápan úr því klæðinu og það verði hægt að valda slíkri sundrungu innan stjórna þessara lífeyrissjóða gagnvart þessu hlutafjárútboði, þá eru meiri líkur, miklu meiri líkur að minni á því að félagið fari í þrot. Þessi sjóðir þurfa helst allir að koma með einhverjum hætti að þessu verkefni ef það á að ganga upp. Í því sambandi maður auðvitað mjög hugsi einnig yfir því hversu langt þessi forysta má ganga í skuggastjórnum. Og það kannski á hugtæki skuggastjórnum ekkert við því að menn ekkert í skugganum með þetta. Þetta algjörlega án nokkurs fyrirvara gert fyrir opnum tjöldum verið að hóta því að sjóðunum verði beitt í þessu tilliti og maður undrar sig á því í raun og veru dag hvern að fjármála eftirlit Seðlabankans skuli sitja algjörlega þegjandi hjá þar sem að þessu fer fram. Það verður að ryðja þessum vanda úr vegi og það mjög óþægilegt fyrir stjórnendur Íslandir að fara inn í næstu viku vandarlega inn á fundi með stjórnendum stærstu lífeyrissjóðana vitandi að á meðan að vandinn við flugfreyjur ekki leystur þá eru meiri líkur að minna á því að einhverjir fulltrúar, jafnvel helmingur stjórnarmanna innan þessara stóru lífeyrissjóða verði með ordrur frá forystu ASÍ, rafinarsambandinu Vaffer og innan Gildi sem að Efling hefur aðkomað það að það verði ekki peningar settir í þetta verkefni. Þetta er gríðarlega viðkvæm og óþægileg staða fyrir alla aðla þar sem að maður hefði jafnvel talið að fjármála eftirlitið þyrfti að stíga inn og slá að puttana mönnum þannig að menn fá í raun og veru vinnufrið við það að reyna að bjarga flugfélagin. Hörður, þú í leiðara í dag talar að það skorti veruleika tengingu, félagið sé ekki fljúga, það sé tekið laust. En flugfreyju félagið og kannski fórustæð og alþjóðasambandsins láti eins og það sé rauninni hefðbundin kjara barátta, kjara viðræður í gangi en ekki neyðaraðgerðir til þess að bjarga þessu risastóra fyrirtæki. Já, mér fannst það opinberast mjög vel kannski vandinn sem þá greinilega á borðinu í þessum viðræðum milli flugfreyju félagsins og Íslandir þegar að formaður félagsins lýsir því yfir að gagnrýnir Íslandir fyrir það að hafa stillt þeim upp með afarkostum og slíkt tíðkist ekki almennt í kjaraviðræðum á Íslandi. Þetta eru augljóslega ekki kjaraviðræðar í venjulegu árferði. Það sem Íslandir að vinna þessa dagana meðal að skaka flugfélögum er raunverulega bara að leita nauðasamninga. Það er að stilla félagið upp á nýtt, búið til nýja grunn sem sjálfbær til lengdar og einn mikilvæg liður í því augljóslega er að ná hagræðingu í rekstrakostnaði. Þannig að Íslandir gæti vissulega gefið eftir í sínum kröfum gagnvart flugfélaginu við með bara að ræða bara venjulega kjarasamninga en það myndi ekki skipta neinu máli. Þeir myndu þá auðvitað fjárfestar myndu þá ekkert koma að borðinu og leggja til það fjármagn sem til þarf ef þeim finnst kjarasamningur við flugfélögur meðal annars ásamt öðrum ekki vera til þess fallir að ná niður rekstrarkostnaði félagsins og þar leiðandi mun félag þá fari í kjölfarið í gjaldþrot. Og þess vegna segi ég að fluglega standa þá bara frammi fyrir afarkostum að fá engin laun eða skert laun. Þetta er staðan. Þannig að þið eru í rauninni að segja að sko stjórnendur Íslandir er ekki vandamáli núna af því að Bogi hefur verið gagnrýndur fyrir sína framgöngu en hann í rauninni
jafnvel þó að hann glaður myndi vilja ganga frá samningum með flugfreyði núna á þeirra forsendum að þá er það bara ekki mikil svirði upp á stóra samhengi ekki. Þetta er auðvitað ekki alfarið í höndum Boga og stjórnenda Icelandair. Allt framhaldi veltur á því að sannfara fjárfestum að koma með félaginu. Og maður spyr sig líka, það liggur fyrir að það sem er að ná fram með þessu samningum við flugmenn og flugfreyjur er að reyna að ná betri nýtingum á þessum áhöfnum með öðrum orðum að fá þær til að fljúga fleiri flugtíma heldur en ég gerir í dag, fá til að fljúga sambærilega mikið og þau félög sem Icelandair horfir hvað helst til. Það er einhverjum að ræða Finnair, SAS, Lufthansa og önnur félög. Ekki mestu flugfélögin heldur svona sambærilega. Félög. Og þessi félög hafa öll náð fram slíkum breytingum í sínum kjarasamningum fyrir talsvöld mörgum árum, 2012, 13, 14 yfir Marje. Þannig að Icelandair er núna að reyna að færa sig nær því að vera að geta keft á sama grunni þessu félög. Vandinn held ég að sé samt sá og fjárfesta munið þetta í spurja sig þeirra spurningar á næstu dögum og vikum þegar ég fá kynningu á því hvað er raunverulega búið að semja við og þau bera það saman við helstu keppin þetta Icelandair af því allt veltur þetta á því sníkar kostnaður Icelandair á hvern sætins kílómetri í samanburði við sín helstu samfélög er að þessi félög sem eru búin að ná fram að hagræðingu nokkrum árum eru aftur í dag í viðræðum mörg hver við sín stéttafélög að ná fram enn frekari hagræðingu. Það er reynd að vera að horfa til kannski ekki varalega samninga, heldur nokkur ára. Þá spyr maður þessara spurninga hvort að samkennistaða Icelandair verði þá eftir sem áður í raun og veru lakara í samanburði þessu félög og félög verði þá áfram einu skrefu á eftir þeim. Þannig að með öðrum orðum, ég held að fjárfestar muni spyrja þess að því hvort það sé ekki þörf á því að ganga lengra. Haldið því að, já, Stefán. Annað í þessu að Hörður nefnir þessi félög sem að þarna hafa komið fram og það er ljóst að þar eru menn að leita allra leiða til þess að auka samkeppnishæfni þeirra og dragu kostnaði. En þetta eru hins vegar ekki einu leikendurnir á markaðum. Það eru auðvitað önnur félög. Við höfum flutt fréttir að því að Viss Air sé að skoða kost á því að auka flugtíðni til og frá Íslandi, ekki bara inn á höppa í Evrópu, heldur jafnvel inn á Ameríkumarkaðin líka. Það sem reynir stoðum undir að þeir séu að því er auðvitað það hvernig Indigo Partner sem er stóri, svona stóra hryggjastykki á bakvið vissir lá yfir bókaldi Váer hér þegar að það félag var í andarslitrunum og þeir þekkja orðið mjög vel hvað þarf til þess að láta slíkan rekstur gangu upp. Og hvort sem okkur líkar betur eða verð með þetta, þá eru þetta hinir raunverulegu keppinautar. Hvort sem að flugstjórar eða flugfreyjur eða aðrir segja, við erum ekki eins og vissir, við erum ekki lágjaldafélag, við erum öðruvísi félag, þá er verið að keppa við þessi lágjaldafélag. Og við höfum séð þá þróun á síðustu árum að fólk horfir meira og meira í pingjuna þegar að kemur að því að velja sér flugfélag. Fólk hefur líka reynslu af því að þessi lágjaldafélög, hvort sem að þau þetta Váer eða Wizz Air eða Norwegian, eru með nýjar flugvélar, ágæta þjónustu þar sem að þú bara borgar fyrir þá þjónustu sem að þú notar, en ekki fyrir einhverja þjónustu sem þú mögulega notar eða ekki. Og fjárfestarnir munu auðvitað þurfa að horfa á þetta og þá dugar ekki eftir að flugstéttina segi við erum ekki samkeppni við Wizz Air. Icelandair er verður í harðri samkeppni við Wizz Air og við öll þessi félög. Og þar er verið að róa þennan sama lífróður og þar eru menn væntanlega að ná samningum. Ekki síst vegna þess að stjórnvöld í þessu löndum hafi í mörgum tilvikum sett það sem algjört skilyrði fyrir aðkomu sinni, meðal annars í Noregi. En vandinn er sá að hér á landi hafa stjórnvöld ekki gert þið sama. Það setti í raun og veru kjarasamningsvinnuna bæði gagnvart flugmönnum og flugfreyjum í talsvert uppnám fyrir nokkuð síðan þegar stjórnvöld lýstu því yfir að þau myndu koma með lánsfé eða lánalínur til félagsins ef að aðrir svona fjárhagslegir þættir gengju upp.
Við vitum að í kjölfar þeirra yfirlýsingar færðist meiri harka í kjaraviðræðurnar og flugstéttin það töldu sig í betri samningsstöðu, töldu að félagið yrði ekki keyrt í þrot, jafnvel þó að, að flugstéttin það myndu vinna störu keppnina við stjórnendur félagsins. Sú breytta staða varð til þess að lokum að fjármálaráðherrann varð að stíga fram í fjölmiðlum og segja félagið stefnir í þrot að öllu óbreyttu og það gerði eitthvað til þess að liðka fyrir en það má kannski segja Boga Níls og hans fólki til vorkunar í þessu að þau hafa staðið í raun og vera algjörlega ein í þessum slag þau hafa lítið sem ekkert bakka upp fengið í því að gera fólki grein fyrir því hversu rosalega alvarlega þessi staða Það birtist einfallega í því og það eru svona ýmis teikn á lofti það að félagið skuli ekki endurgreiða flugmiða fólks sem að þar sem að ferðir hafa verið felldar niður fyrir kannski 8 til 10 vikum eftir flug það auðvitað segir mönnum að það bara allur peningur búinn þarna. Það eins og við höfum auðvitað fjallað líka að lausafjárstaða félagsins eins og hún birtist í bókum í raun og veru bara hálfgert fiff. Það eru ekki þessi peningar eru ekki í kassanum þetta eru skuldir við farþega sem ekki hægt að þjónusta og félagið getur á undra skömmum tíma hrunið eins og spilaborg með brækju og brestum ef að menn taka ekki allir þátt í þessari vinnu. Eitt, bara svona lokum, kannski tvær spurningar, haldið þið að það hafi skipt miklu máli varandi tilkynningu, svona óvænta tilkynningu um opnun landsins 15. júní sem að virtist því að ekki vera mjög útferð. Sagan segir að það hafi skipt máli í því að þar með þarf ekki lengur að endurgreiða miða vegna þess að landið sé lokað. Það hafi kannski ekki bara verið stóra máli að reyna að opna landið heldur að þessi forsenda væri ekki lengur til staðar. Haldið það hafi skipt máli? Já, ég held að það skipt máli og eins held ég að það hafi nú verið einhver þrýstingur á baku tjöldin af hálfu Æslandir með að svona þessu atriði og eins líka bara til þess að félagi hafi slórað þannig betra veður með sér á næstu vikum í viðræðan við fjárfesta að það glitti í að það sé einhver gulrót þarna að menn sjáu að það sé fara eitthvað að glæðast yfir mögulega yfir ferðalögum til og frá landinu þannig að já, ég held að svo sé Ég held reyndar að þetta skipti ekki eins miklu máli fyrir Æslandi er eins og aðra ferðaþjónustöðala sem að selja þjónustu sína á grunni þess að hér sé mögulegt eða hingað sé mögulegt að flytja fólk Æslandi mun í langflestum tilvikum eða öllum þurfa að endurgreiða miða í þeim ferðum sem ekki eru flokknar þar sem að bara vélinn fer ekki á loft og fer raunverulega milli staðar á B þá skapast þessi endurkröfur réttur farþeganna spurningin síðan svo eða verður einhver opnum hvort að flugfélagi fari bara að fljúga þessum vélum hálftómum á milli landa og maður veltur auðvitað fyrir sér líka hvort að þessi samningar sem að stjórnvöld gerðu þessi flug milli þriggja borga þar sem að vélarnar eru hálftómar og tómar meir og minna í hvert einasta flug hvort að það hafi frekar verið gert til þess að reyna að stoppa upp í gatið á þessum mikla lausafjárleika hjá félaginu frekar heldur að halda upp einhverjum lámars flugsamgöngum sem að allir vita að engin þörf er á það ekki verið að flytja fólk á milli landa núna sem að þarf lífsnauðsynlega að komast á milli en það rétt sem að höldu segir kannski er þetta móral sér líka verið að gefa mönnum tilfinningu fyrir því að það svona glitti í að það verði opnun eins og að sáum við til dæmis í nýri spá Seðlabankans að þeir gera ráð fyrir því að hinga komi 50.000 manns frá júlí og út árið. Það er ótrúlega tala og sérstaklega þegar sett í samhengi við það að það eru þá 274 einstaklingar á dag. Þeir rúmast svona þokkalega ef að sagaklassætin eru tekin úr 767 þóttunum þá er hægt að koma 278 manns hæglega fyrir í þeim vélum. Í vávélarnar stóru 330 vélarnar, þær væru ekki nema bara 70% fullar með þennan farþegafjölda. Og þetta gefur til kynna ef að Seðlabankinn er svona með puttan á púlsinum í þessu að það verði í raun og veru engin erlend ferðaþjónusta hér sem heiti getur út árið. Þetta er, og kannski í þessari spá Seðlabankans þá
voru þetta svona alvarlegustu tíðindin sem að fáir virðast einhvern veginn þora hreinlega að tala nema í hálfum hljóðum? Að lokum, það tvennt, fyrsta lagi, hafið þið tilfinningu fyrir því, gætið þið sett puttunum upp í loftu og sagt núna að Ísland mun bjargast og í öðru lagi haldið þið að ellendir aðalara borðu við kínvensku ríkistjóðnuna muni skoða Ísland sem fjárfjörstingarkost ef að aðrir hluta gangu upp, nú voru þeir óvænt að koma með mjög stóra eignarhlutin í Norvegian eftir að neyðarlán og annað hafi komið þar til. Já, ég veit nú ekki með erlenda aðra eins og kínvensku ríkistjórnuna. Ég held að það myndi nú ekki njóta mikilla vinsalda hér á landið ef þeir myndu hafa aðkomu að Æslandi. Mér finnst eiginlega bara algjörlega ómögulegt að segja til þessu stíu hvort að þessi kapall myndi ganga upp í Æslandi. Bara líkur á því finnst mér bara 50-50. Að það ótrúlega mikið að ganga upp eins og Stefáninn sagði fyrir í spjallinu okkar. Þetta eru 7, 8, 9 atriði sem þurfa að ganga eftir og atburður á svona undanfarna daga fær mann til að halda að það séu raun og veru kannski minni líkur heldur en meiri á þetta lukkist. Stefán? Já, ég vona að mönnum takist að koma félaginu í heila höfn þó að maður hafi svona sína skoðan á því hvernig sé best að gera það. Ég óttast að það muni koma hik á stóra fjárfesta innan lífeyrissjóðakerfisins. Ég hef svona ákveðnar hugmyndur úr hvað áttum það verði og þegar við þekkjum það bara úr starfsemi sjóðana og af ýmsum málum að þegar að einn hikar á þeim vettvangi þá hikar yfirleitt ekki einn annar heldur jafnvel tveir og þrír. Og það veldur svona velti áhrifum út í kerfi þannig að sem stendur held ég að þessu minni líkur meiri á að það lukkist að koma með peningur þeirra átt. Hins vegar hefur Æslandir sýnt að áður til dæmis með fjárfestingu par kapital í Bandaríkjunum að fjármunir geta komið úr óvæntir átt. Þú talar kínversku ríkistjóðuna, mér lætur svona betur að tala bara kínverska kommunistaflokkinn. Og þetta væri svo sem ágætt að þeir hefðu einhverja hagsmuna því að ekki eiga þeir nú í erfiðleikum með að finna fólk til þess að fylla vélar. En kannski eru líka einhverjir innlendir fjárfestar með talsveit því sem að gætu stíð þannig ný og síðan þá aðlar á Vesturlöndum. Og maður auðvitað velti fyrir sér svo sem eins og við þekkjum frá fyrir tíð. Nú hafa kínverjarnir svona aðeins sýnt á spillinga hvort Norvegian. Það er spurning hvort að NATO-ríkin og einhverjar aðlar þeim tengdir telji að það sé þessu virði að koma í veg fyrir að kínverjarnir komi þá líka inn í þetta félag hér. Það gæti jafnvel verið styrkt samningsstöð að Æslandir eða opnað einhver tækifæri á einhverju vígstöðum. Látum þetta vera að loka orðin. Félagar, kæra þakkir fyrir spjallið. Við verðum hérna á sama tíma hérna innan skams, gerir ég ráð fyrir. Það margt eftir að skýrast í þessu. En Hörður Ægisson og Stefán Einar Stefánsson, kæra þakkir og góð helgi. Takk svo með þess. Takk.